Boyfriend dolo ma? Boyfriend hai? Boyfriend ke ave? Single. Single. Single lang. Mane non mathathe lang hedi. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lasi don marlitum, pini abang ke nanglitum aphan thumbnail along pensi nangpilo. Non malom latest alangli YouTuber plus actress mate cheparjan abangpi lo, alangli Alice Teronpi akehaipi lo. Si alangliphan si neli abang ke neli Rukas Vlog ahin mate neli ahin pen kachetong damji mate ajat le pimo avedet pusitame maplai pak vet pen neli karcho damji si kedamji. Si nanglitum pusitame ardi nangpidun non, lapen ke nang support dun non. Lasi non abang ke alangli hem kedampo, non neli dak atovar abeng pen ansi neli vlog script on bomlo ya. Lasi hadak kachetong dam video abang pangcheng pon nang dam. He, lasi don marlitum non abang ke nelitum Alice pen kachingki kachethan mate alangliphan kachetong dam bomlo. Si non abang ke neli lapu Jengkha Road lapu Kopli kepar lo ya. Lapu pensi dampet pupe lo. Alangli hem abang ke Hojai lo. Mo sitame lapu pen ta chetong, cheplap pe lo ma chetong dam me. Alangliphan abang ke ya nangpaklang ponpo. Ya, laso aroi. Si lapu parai pen hapu parai si chetong pon non abang ke. Nang non jo. Neli ta pherepik an, kepar chengcheng abang pherepik an ladak pen. Alam abang ke penang an abi angbong si kepar nang mati di. Hala abang ke driver lo. Anu ka chingki mepik. Je. Lapen ke aphrangsi het malom Alice Vlog pune, Alice Teronpi pune YouTube channel along abang ke isi cover video do. Si halabangso cover video along abang ke alangli labangso kacheplat plat laso aroi adung si alangli abang shooting lo. Adim abang hula dak helo jo. Si kehaipi Alice Teronpi nanglilong kevanglo, lasi nangning bi nangnelo, ilitum chingki chethan long pamepo. Si nanglitum pusitame Karbi arat atum nanglitum pusitame alangli kosonson ma a-lifestyle neli penang an abang ke arju ponpo, si nanglitum kecheng pen kejut nanglangdunpo pusi ning thelo. Okay, don marlitum from ingnek meme lo hadak Kopli aroi nangkap hure di, la gari kachethap pen ne pen cheleng dak lo. Dak pen ane cheleng dak lo, pu ekdom phatta dak lo. Si non abang ke Alice aphan call lang, si atovar chinine alangliphan call det si neli abang kedam thekpo. Marlitum non abang ke alanglitum hem nangle-et lo, jo, alanglitum hem ke lala ye dei. Koson lo ne, non alangli vang ne vang vene ne alangliphan phone call po. Excited pik ano alangliphan chetong aphan hedi. Sone, oh, alangliphan ke ilitum non malom theklong-ikpik lo, alangliphan ke YouTube lapen album alangli cheparjan-ikpik ano, si alangliphan non abang ke alangli 80K ta kelengpo, 1 lakh pusitame lengdap alangli 1 lakh subscriber pusitame. Si non abang ke alangliphan dak gate along inghong ding, alangliphan neli excited lo, ase arjulong alo. Hello guys, alangli ke la hello. Kardom. Kardom, kardom. Good morning. Lang ma? Pakka. Dah bangun tu arlo dah ma. Dah. Alanglitum hem lo jo. First time. Lasi don marlitum non abang ke alanglitum hem nangle-et lo, si alangli along neliphan pura nang welcome pon neli ning sampik ano, si alangli pusitame fifth Miss Karbi Anglong alangli second runners up kachepalongdun abangpi lo. Kehaipi Miss Alice Teronpi, si alangli abang ke dak Hojai district lo, Karbi Anglong ason lo ladak ta, Karbi atum ladak nangkedo lo, si alangliphan pusitame neli ning sampik ano, si alangliphan ahirjume puthot pinthu lonang. Lapen non malom supen putangte alangli mehang lason chepang-idam lang tha. Amat alangliphan ta nangpaklang ponpo, si neli det nangcheklang aret ason lo. Bonsitame alangli penang an anong-e kachepalongdun mate actress penang lo, YouTuber pusitame alangli 1 lakh subscriber kepleng dappo. Si alangli pusitame labangso anong-e ta long-ik dappo. Si alangliphan neli ning sampik ano lapuson ilitum Karbi animsopi, talented mate kethek ariso ejang alanglitum nimsopimar pen alangli pusitame inut kethekser abangpi lo. Si non malom supen putangte alangliphan thek ponlongpo don marlitum dei. Lalo don marlitum, pini abang ke pen neli penang an lamang soi lo. Nanglitum sitame theklonglo. Si alangli helo ilitum Karbi Anglong pen nong nong kachethang ma actress akai pi Alice Teronpi. Kardom. Si alangli pusitame fifth Miss Karbi Anglong along pusitame alangli arje kimi-u mate kethekpik ajoine alangli second runners up kachepalong dun abang pilo. Si don marlitum alangliphan ke ilitum non malom social media ahin pulotangte alangli YouTube ahin pusitame active pik anlo. Si alangli abang ke YouTuber ason lo. Si isi Karbi Anglong along pen nimsopimar pen alangli YouTuber, alangli pusitame YouTuber kethe-ikpik abang pilo. Si alangliphan neli ning sampik anlo alangliphan, lapuson neliphan welcome thek apot alangli hem neli nangchetong long apot ning sampik anlo. Si alangliphan neli YouTube channel ahin ma neli ahin pen alangliphan ajat le pimo bedet pusitame ilitum Karbi sel ahonjeng nangkethak Karbi puhoi pak vet pusitame alangliphan neli kapanong do. Si alangliphan neli Lucas Vlog YouTube channel ahin pen symbol pajirpo don marli. Lalo don marlitum, amat non abang ke alangliphan nangchetong abang ke ning sampik anlo, alangli pusitame thank you lo, choro parpik anlo alangliphan. Si non abang ke puthot angdeng le damthu nang alangliphan, ilitum kachini dam nangji kenangsot do, si alangliphan eson sonni arjupon nang lapen alangli pusitame ilitum aphan aning karong pen alangli kaita aning karong si do, si alangli ning karong aning klarsap pen ilitum aphan jumesen jumesen alam boi nangpapidunji aphan alangliphan arjupon nang don marli. Lalo don marlitum, puthot angdeng le damthu nang ilitum kachinghonnei, Karbi Anglong along pen nong nong kachethangnei KIP Alice Teronpi, si alangli helo, nelitum si dolo. Alangli ke arje ta mepik, alangliphan puthot arjupon nang, si arjupon pe aphrang aphrang, kardom. Kardom. Si nangliphan arjupon ingtung, neli ma nelitum arat, Karbi Anglong arat nangliphan kachini kangtung atum do tahai mane. Si nangmena Karbi arat atum aphan chepachinidunji ma. Kardom, neli men ke Alice Teronpi. Anparke neli Hojai si do. Anparke non lahai Karbi album Lunkan Arjan along ta cheparjandunlo. Anparke YouTube channel ta dolo, Facebook page ta dolo, lahai alongsi vlogs keselam. Anparke Karbi Anglong along kedo arat atum ta nephan support dolo. Lapusi choro parpiklo, lasonsi nang support dun non aphrang ta lalo. Choro parpik anlo lapuson ilitum aphan jumesen pen alangli introduction mate amena nangchepachinidun thek apot. Si non abang ke puthot neli arjupon thengtung nangliphan, si non abang ke YouTuber mate social media ahin abang ke nangliphan arjupon ingtungpo. Komantu aningkan mate koson nangning kehang pen mate komatne si nangliphan nangning nangparong ma inspiration. Si nangli YouTube ahin ma social media ahin nangli komantu aningkan pensi kaselam chenglo. First ke lalo, aphrang ke TikTok do mati di. So ahut ke ne YouTube channel ta ave, ne along phone ta ave. But video keselam lahai ke interest dopiklo. Anparke so ahut ta TikTok lahai selamlo. So tangte ne ik ta YouTube channel do mati di, George Teron Vlogs. Anparke la amethang YouTube channel open vilo, anparke lata vlog selam laphan langlo. Oh wow. Mane la, mane ne kosonlo aning kehang. Lasonlo mati di social media along ta, mane amethang kosonlo dodo lifestyle lahai sob paklang thek. So pusi ne ik aphan langlo lata kitna, kaisa bole? Ne YouTube start ke 2021 8 November penlo. Anparke ne ik aphansi kelang la ne ta himmat vanglo, anparke so pensi ne ta YouTube keselam start lo. Anparke lalo. 8 November. 8 November 2021. Anparke ne kechengsi phone, first phone longlo mati di, ne birthday ahut. Mane HS pass tangte ne papa pulo, nangphan phone nangpiji pulo. Anparke pass lo, anparke ne birthday ahut si nephan Samsung phone la nang gift lo, anparke laso phone pensi ne ya YouTube start lo. Choro parpik anlo, lapen puthot nangliphan nang-arju ingtung. Si nangli ning oi nangnelo. Si non abang ke nangliphan neli anuttin aphan le kachetong dam video pusitame neli ke labang ke arju-ik dia. Si labang ning oi non. Ai, oi, oi, oi. Si nangli boyfriend dolo ma? Boyfriend hai. Boyfriend kya bhi? Single. Single. Single lang. Mane non mathathe lang hedi. So hedi non ke ave lang. Lalo choro parpik lo, lasi don marlitum nanglitum chini nangpo pu arje kimi nai animsopi ilitum Karbi Anglong along pen nong kachethang nai akehaipi Alice Teronpi alangli abang ke single lang ma ave lang. Boyfriend ave lang mate alangli chor chiri lang. Lalo choro parpik lo lapen non la video selam voi pen. Kopine kechokche kelele dokok ma la rat atum nangliphan comment nangkepidun haya lahai kan. Do. Lahai nangli kopisi la rat atum aphan kepudun kangtung. Mane ne hedi, Facebook page along ta video selam lo. Anparke ne chinine ekdom honestly, ne chinine de la poho abang hedi, ne dak ke kokdetlo. So pusi monit atum, audience atum nephan comment along pulo lason ke vi nangne lason. Mane hedi ne Guwahati kedam ahut ta mane bang akhei atum ta lason vivi mati theklonglo. Anparke netum dak program lahai along ta lason kokok. So pusi ne ta chininedetlo. So pusi nanglitum pachinilo nephan, choro parpiklo anparke next time ke ne lason klemklelo. So sorry. Anparke lake daksi vi nangji. Dak kali. So pusi nephan diya dino laso aphan lalo. Chokche. Choro parpik lo. Lapen neliphan pusitame kechokche kelele do-an abang ke nanglitum si diya ponpo pusi ning thelo. Si ilitum Karbi Anglong along pen alangli pusitame nokbepi ason lo. Ilitum cheparjan abangpi mate actress pusitame ilitum international mate rat det pilong alangli ilitum Karbi Anglong aphan nongme kevan abangpi lo. Si alangliphan pusitame ilitum ansose si ahirjume pidun nangpo. Hello. A long time. Alangli pen han chorapet jo. 1 year, 2 years lo. 1 year, oh, 2 years lo ma. Nangmepik lo nane arje ta. Nangmepik lo. Thank you. Pipilo nephan selam pike ya. Omelette. Pias, pias, pias lemo. Kutrum. Kutrum pu ma. Roti do, kelang do yo. Sprite and Coca-Cola kelok. Dal. Dal. Janam dal. Yeah. Thank you for welcoming. You're most welcome. Non abang ke neliphan lapuson apor mesen pen nangchetongdun thek apot. So, kehaipi aphan choro lo. Lasi non abang ke, labangso vlogs abang ke, labangsi ington pon kokpo. Jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe non, bell icon ta press non, ke share abang ante neli non don marlitum. Lasi mo chingki chethan abang ke, mo next a video upload thuphit. Tata.